ရှပ်ကလာစရမဲမဇာ သမိုင်းဝင်ယဉ်ကျေးမှုအမွေအနှစ် ဆောင်းပါးတစ်ပုဒ်မှာ အကြောင်းအရာ အချက်အလက်တွေကို ချိန်ဆပြီး ရေးသားရပါတယ်။ ဒီဆောင်းပါးမှာဆိုရင်လည်း အချက်အလက်တွေကို စီစဉ်ပြီး အဓိကဖော်ပြလိုတဲ့ ရည်ရွယ်ချက်ပေါ်လွင်အောင် ရေးသားထားတာကို တွေ့ရပါတယ်။ ဆောင်းပါးတစ်ပုဒ်မှာ de uggwá ဆောင်းပါး mazé အကြောင်းအရာ အချက်အလက်တွေကို အကြောင်းအရာ le ghotona beggín, အချက်အလက် beggínore, ghotona beggínore gole fang goríyore leká fore. ဆောင်းပါး ဒီဆောင်းပါးမှာဆိုရင်လည်း e ဆောင်းပါး ibá mazé သမိုင်းဝင် e ဆောင်းပါး ibá mazé အချက်အလက်တွေကို အချက်အလက် zedún အချက်အလက် asé ín beggínore စီစဉ်ပြီး añzaiyore အဓိကဖော်ပြလိုတဲ့ အဓိကဖော်ပြပဲ အဓိက gorí dahá foredde yíanoré ရည်ရွယ်ချက်ပေါ်လွင်အောင် ရည်ရွယ်ချက် yían moksod yían ပေါ်လွင်အောင် yían uçí aiyé fán ရေးသားထားတာကို တွေ့ရပါတယ် lekké dé yíanoré dahá zar. ဆောင်းပါး uggwá mazé lekíte အချက်အလက် beggín ghotona, hon ghotona, zediggín ghotona asé beggín lekíyore e moksod ziyán asé yíanoré daháibar ရည်ရွယ်ချက် lakíyore ki gorá foribó, leká foribó. En hoiyé diya. Toi añára ibá foribár agottún kásé point uggwá cem. နံပါတ် 1 ကာလပေါက်ဈေး။ ကာလပေါက်ဈေး hoilé လောလောဆယ်ဖြစ်နေသော ဈေးနှုန်း။ လောလောဆယ် ကာလပေါက်ဈေး hoilé zobana mozin zedún dam asé edún, zedún ze time edún. လောလောဆယ်ဖြစ်နေသော လောလောဆယ် óiye dé illa ki dam. ဂျုံ ဂျုံ hoilé မြို့ရိုးပတ်လည်တွင် တူးဖော်ထားသော မြောင်းကြီး။ ဂျုံ hoilé မြို့ရိုးပတ်လည်တွင် တူးဖော်ထားသော တူးဖော်ထားသော hoilé cóorór fakkaraiyóre, cóoróre fakkaraiyóre murong goijjé dé añára giya nuwa ducmon ókkol aái no fare fán, eilla uggwá gaddá goijjé, gaddá. နံပါတ် 3 ခံတပ်။ ခံတပ် hoilé ရန်သူကို ခုခံရန် အုပ်ချုပ် တိုက်စားစီတို့။ နံပါတ် 3 ခံတပ် ရန်သူကို ခုခံရန် အုပ်ချုပ် တိုက်စားစီတို့ဖြင့် အကိုင်းအခုံလုပ်ထားသော စစ်စခန်း။ ခံတပ် hoilé ရန်သူကို ရန်သူကို ခုခံရန် ducmonottú basibálla, ducmonor hefazot táibolla, အုပ် iddi, yáto cíl di, gas di banaiyé dé cokto အကိုင်းအခုံလုပ်ထားသော စစ်စခန်း။ Lorair gáñthi, militaryr gáñthi. နံပါတ် 4 ခံတပ် mani ekkán gáñthi. Ducmon ókkolore tó hefazot táibolla, ducmon ókkolottu sóñribolla. ရန်သူကို ခုခံရန် အုပ်ချုပ် တိုက်စားစီတို့ဖြင့် အကိုင်းအခုံလုပ်ထားသော banaiyé dé ekkán gáñthi eriya. နံပါတ် 4 ယင်းယင်း။ ယင်းယင်း hoilé hosora, ယင်းယင်း hoilé hosora. ရေလေဝန်းကျင် စားစီး မစင်တင်သော hoóde faní, batac, ataraf, iín beggín hosora, iín hoóde ယင်းယင်း mani hosora. နံပါတ် 5 နန်းတော်။ နန်းတော် hoilé မီးနေရာ မန်းမြင့်သော အဆောက်အအုံ။ နန်းတော် hoilé bacá ókkol táke ze illa ekkán မန်းမြင့်သော usol takkar ekkán kuthá hati. Ekkán နန်းတော် mani ki? နန်းတော် mani óile bacá ókkol táke de illa ekkán zaga. နံပါတ် 6 ဘူးဘေ ဘီဘင်။ ဘူးဘေ ဘီဘင် hoilé မိမိထက် ဆွေမျိုးအစဉ်အဆက်။ ဘူးဘေ ဘီဘင် hoilé dada, dadi, fordada, ikká, uor mikká, nizor uor mikká, dada, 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 fordada zedún asé illa, ínore hoóde illa fissán. နံပါတ် 7 ပူရပိုက်ဆံ။ ပူရပိုက်ဆံ hoilé ရှေးအခါက စာရေးသားရာတွင် သုံးစီး ကောက်ထည့်သော စက္ကူတွင် ရေးသားထားသောစာ။ ပူရပိုက်ဆံ hoilé agor zobanar mazé habos no accíl de lekíto de, ကောက် Thethala Hokdiya habosor mazé lekíto de ílla ekkán ceñçí, ílla hodin fonná, agor zobanar mazé lekíto de, tal gasór fatat, ciba gasór kúlot, suwari gasór kúlot ílla lekíto de hodin fonná. Purái faisa hoilé agor zobanar mazé age habos no accíl, ílla habos banaiyóre lekíto de hodin ceñçí ókkol eriya. Nambar 8, bituka. Nambar 8, ancto mazé hoódde bituka, bituka mazé sóllore saira faiya. Sóllore saira faiya hoilé bañdí zane de, honókkan kuthá, hathí, rong dholi zaner, yíanor mazé simet góror, bilding ókkol tulí zane de ílla hodin elóm. Bituka mani ílla ínore elóm ínore hoó de eriya. Kala pouzi jung ken the yaiye nendo bube bibing purái faisa bituka. Nambar 9, miuyu, miuyu nendo tici ya miu lepe duan. Kayen thazi thedai, miuyu hoilé nendo tici ra hoóde raza takto asé de, e zaga híyano miu lepe duan, sairó haza, sairó cóoror, sairó dhahottún, kayen thazi gíra diyé de thedai thuni. Hoóde. Nambar 10, miozing, miozing hoilé, awedo leng mio chere asong aumi. Awedo mani miozing hoilé, awedo duror uzu engori holla tuli háddi sá foré fangori ílla usol kuthá. Holla tuli háddi sá foré de endilla usol kuthá. Setta, yenche mu amui anai. Yenche mu amui anai hoilé, asing Allah, asing Allah afi, tinsin tici lazo dele dung, cue ngui uza sazi amui. Yenche mu amui anai hoite gile, yenche mu agor, cona, rufa, tiya, foce, asing Allah afi, hoóde tokka tokka dada, iye dada, iye dadar fordada raikké, dada iye dadar bafe raikké, dadar liye, dadar fuaindólla raikké, ei ítara añárar bafma, ei añárálla raikké, endilla assa assa gorí, tokka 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 gorí gorí raikké de endilla, yenche mu amui anai mani cona, rufa, malfottor ókkol illa miras. Nambar 7, ce hon pesi, ce hon pesi hoilé furana malfottor ókkol. Ceke kalaga faibo keda su atong. Ceke kalaga agor zobanar mazé faibo keda, goijjel de óiye de su atong estemal goijjé de endilla malfottor. Settong tamai uing, tamai uing, tamai duan medden. Tingken yada hoóde tarikor mazé medden gorí raikké de, tamai mazé medden gorí raikké de, endilla. Nambar 4, tabawa, tabawa hoilé kuduroti. Fraime tabo athain fraite do. Óibo de hindilla mutabek ói zaibo de, endilla yían tabawa mani kuduroti. Tude dana, tude dana hoilé tazun takugu cece mime tiren sunzen leila ci. Tazun takugu hono kessure hono zonore zodi zanibolla buli cence mime tiren murhai zanibolla buli todonto goron, leila goron. Acá gorí buzit faijjó. Nambar 5, tude dana. Nambar 6, atwe. Atwe, atwe hoilé, amisun zeri pathu piyadat sade i. Atwe hoilé amisun usol zadi, bade piyadat paisit hoilé ódode raza ókkol táke de usol tokkal inor. Honókkan jinis usol zadi pathu hoilé ódode zadi ítarar ge inor hoó de eriya. Nambar 7, in usol jinis en hoó de eriya. Atwe mane amisun ze, amisun usol. Bade zadi ókkol asé, ítara zadi zedi pathu, pathu hoilé ódode ítara dormor zadir giyar. Piyadat, piyadat nendo hoilé ódode nendo. Piyadat mane ódode nendo. Usol honó kessú jinis eri. Ai, nambar 7 mazé ai, ai mazé kuensi sadi pisimiya tire apun padi kuetimiu. Kuensi sadi mani ada fata fanor sa samana ókkol jinis lode illa guruni diya gua jinis. Ai mani fanor kuttari ho. Yián to óilla honó kessú lode éilla jiníc ókkolóre ai buli hoó, gúroni diya jiníc ókkolóre. ကျွန်တော်တို့သည် ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံ၏ သမိုင်းဝင်ပစ္စည်းများနှင့် ယဉ်ကျေးမှုအမွေအနှစ်များကို ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်ရမည်။ ကျွန်တော်တို့သည် hoóde añára beggúlon, añára decór tarikor malfottor asé de hínore, tamaingor mazé meddeng goijjé, tamaingor agor furana sis asé de hínore, añárar mirasi jinis ziín asé hínore, ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်ရမည်, hínore añárattú hefazot goríyore raká foribó, en hoódde. ကျွန်တော်တို့သည် ကျွန်တော်တို့၏ သမိုင်းဝင်ပစ္စည်းများကို ယဉ်ကျေးမှုအမွေအနှစ်များ ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်ရမည်။ ယဉ်ကျေးမှုအနုပညာတို့သည် နေ့ချင်းညချင်း ဖိတ်ပေါ်ခဲ့ကြသည်မဟုတ်ပါ။ ယဉ်ကျေးမှုအနုပညာ hoóde híin, agor အနုပညာ hoóde yíanoré agor tuillé de နေ့ချင်းညချင်း, နေ့ချင်းညချင်း hoilé baçí thaimor mazé óiye de noó, iín bicí furana thaim loi cómoi laiggé de. ယဉ်ကျေးမှုအမွေအနှစ် iín bicí agor bicí furana cómoi ókkol háiye, iín ma bicí thaim háiye, နေ့ချင်းညချင်း mani baiththá thaim no, furana, bicí lamba thaim háiye, en hoódde. နေ့ချင်းညချင်း။ နေ့ချင်းညချင်း hoilé ထူထောင်သောကာလအတွင်းမဟုတ်, en hoódde. Baiththá thaimor mazé cómoi loiye de no, bicí thaim laiggé iínor mazé. ကျွန်တော်တို့၏ ဘိုးဘေဘီဘင် အစဉ်အဆက်က ၎င်းတို့၏ ရေမြေ၊ ခေတ်စနစ်၊ ပတ်ဝန်းကျင်နှင့် သင့်လျော်စွာ ဖြည်းဖြည်းချင်း တည်ထောင်ဖန်တီးခဲ့ကြခြင်း ဖြစ်လေသည်။ ကျွန်တော်တို့၏ añárar, ဘိုးဘေဘီဘင် añárar addada faddada agor egana guccí unottú lóti အစဉ်အဆက်က ítarar torfóttu lóti, ၎င်းတို့၏ ítarar, ရေမြေ ítarar faní, zobin, ခေတ်စနစ် ítarar zobana onuzai, ပတ်ဝန်းကျင် ítarar atraf onuzai, ခြင်းနှင့် ပတ်ဝန်းကျင်နှင့် ítarar atraf loi, သင့်လျော်စွာ ítarar atraf loi, ítarar zobana loi, ညီညွတ်စွာ သင့်လျော်စွာ mani ပတ်ဝန်းကျင်နှင့် သင့်လျော်စွာ ဖြည်းဖြည်းချင်း တည်ထောင်ဖန်တီးခဲ့ကြခြင်း ဖြစ်လေသည်။ Añárar addada faddadar agor fisán, giyé de fisán, ítarar fanir, meçir, ítarar zobanar hálot, ítarar atraf loiyóre bono de héndilla, háçe de héndilla gorí. Ami moho ene toratori gorí no, ဖြည်းဖြည်းချင်း mani toratori noó. Ta asté asté ítara goríyore baindé de héndilla jinis ókkol agor, ítara addada faddada ókkole baindé de éilla jinis fottor ókkol. ဖြည်းဖြည်းချင်း ချင်း hoilé ami moho toratori gorí baindé de éilla jinis noó. Ene hoiyé de, ကျွန်တော်တို့၏ ဘိုးဘေဘီဘင် အဆက်က ၎င်းတို့၏ ရေမြေ၊ ခေတ်စနစ်၊ ပတ်ဝန်းကျင်နှင့် သင့်လျော်စွာ ဖြည်းဖြည်းချင်း တည်ထောင်ဖန်တီးခဲ့ကြခြင်း ဖြစ်လေသည်။ Ítara loi háçe fang gorí, ítarar atraf loi, ítarar bono fang gorí, asté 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 banaiyé de. Ílla hodin jinis toratori ene dine raite bútore 24 góntar bútore banai félaiye de, ílla jinis noó. ကျွန်တော်တို့ကလည်း ယဉ်ကျေးမှုအနုပညာများကို နေ့ချင်းညချင်း တည်ထောင်၍မရနိုင်ပေ။ Añára yó hoóde ယဉ်ကျေးမှုအနုပညာ hoóde híinoré, agor ယဉ်ကျေးမှုအနုပညာ elóm hoóde híinoré, နေ့ချင်းညချင်း hoóde baiththá thaimor bútore gorí toiyar gorí nofaré. Añára yó baiththá thaimor bútore gorí nofaijjúm. En hoóde. ကျွန်တော်တို့ကလည်း ယဉ်ကျေးမှုအနုပညာများကို နေ့ချင်းညချင်း တည်ထောင်၍မရနိုင်ပေ။ Añára yó ယဉ်ကျေးမှုအနုပညာ híinoré တည်ထောင် gorí nofaijjúm. ဘိုးဘေဘီဘင် အစဉ်အဆက် တည်ထောင်ဖန်တီးခဲ့ကြသော ယဉ်ကျေးမှုအနုပညာများကို အခြေပြု၍ ကျွန်တော်တို့၏ ခေတ်စနစ်နှင့်အညီ ထပ်ဆင့် တည်ထောင်ဖန်တီးသွားကြရမည်။ Añárar agor fistán ókkolor goijjé de endilla gorí, ယဉ်ကျေးမှုအနုပညာ ókkolor agor furana jinis ókkolore အခြေပြု၍ ítara gín saiyóre, ကျွန်တော်တို့၏ añáráru, ခေတ်စနစ်နှင့်အညီ añára zobanar hálot loi bonofán gorí, တိုက်ဆိုင် duara gorí, တည်ထောင်ဖန်တီးသွားကြရမည် titon bana foribó. Añárar zobanar hálot mozin saiyóre agor goijjé dé híndilla ítarar añárar dada dadi fordada ókkolor giya ín saiyóre añárattúno añárar zobanar hálot mozin sai ítarar gínar nang gorí añárattúno bana foribó, en hoódde. ဘူးဘယ်ဘီဘင် အစဉ်အဆက် တည်ထောင်ဖန်တီးခဲ့သော ယဉ်ကျေးမှုအနုပညာများကို အခြေခံ အခြေပြု၍ ကျွန်တော်တို့၏ ခေတ်စနစ်နှင့်အညီ gorá foribó, en hoódde. သမိုင်းဝင် ယဉ်ကျေးမှုအနု သို့မှသာ ယဉ်ကျေးသော လူမျိုးအားဖြင့် ဂုဏ်ယူနိုင်မည်။ Añára zodi ílla gorí dói tákile, añára yó ahlak ola manúic en hoiyé añáráre izzot gorá zaibó, añárar nam monot gorá zaibó. ယဉ်ကျေးသောလူမျိုး en hoi, ahlak ola manúic en hoiyé añáráre yó gunyu gorá zaibó, izzot gorá zaibó, añárar nam monot táibo. Age goijjé dé héndilla gorí zodi añára zobanot, añára zobanor hálot loiyóre gorót diyóre abar zodi toiyari gorí dói tákile, en hoiyé diya. သမိုင်းဝင်ပစ္စည်းများတွင် ရှေးမြို့ရိုး၊ နန်းတော်၊ ကျွန်၊ မြောင်း၊ ခံတပ်၊ မျှော်စင်၊ သင်္ချိုင်းဂူ စသော အဆောက်အအုံများ ပါဝင်သည်။ သမိုင်းဝင်ပစ္စည်း mazé agor tarikor tamaingot leikké dé héndilla malfottoror mazé ရှေးမြို့ရိုး, agor nendo ókkol, agor baccár táke dé zaga ókkol, ကျွန်, sairó dhahottún, cóoror sairó dhahottún, kilar sairó dhahottún, illa zur gorí dito dé héndilla. မြောင်း, မြောင်း hoilé တူးဖောက်ထားသော ရေစီးလမ်းကြောင်း, hoddé kuijjé dé héndilla faní soli zagói fare fán, ducmon ókkol ke ítarar kilar mazé aní fare fán. ခံတပ်, ခံတပ် hoilé hoilam kassir mazé ducmon ókkolore soñi goré dé, ducmone háwala gorí no fare dé héndilla ekkán gañthi. မျှော်စင်, holla tuli, duróttu táiye holla tuli saá fore dé illa ekkán gañthi eriya. သင်္ချိုင်းဂူ, သင်္ချိုင်းဂူ hoilé illa gu hoilé gañt, mani illa sorum ókkol, သင်္ချိုင်း hoilé illa manúic, mora manúic ókkol gañra dé endilla, စသော အဆောက်အအုံများ ပါသည်, illa gór ókkol dahá za. စေတီပုထိုး, စေတီပုထိုး hoilé, စေတီပုထိုး hoilé ဂူချောင်း, ဂူချောင်း hoilé gañtor bútore asé dé illa kiyang ókkol. သင်္ချိုင်း, သင်္ချိုင်း hoilé illa giya di banaiyé dé héndilla, ótode dhebal tebal diyére banaiyé dé, meçir banaiyé dé héndilla. ဘုန်းကြီးကျောင်း, tóri kiyang ókkol. စျေးသာဇ zeri hoilé zirani hól ókkol. သာသနာအဆောက်အအုံများသည်လည်း သာသနာအဆောက်အအုံ ókkol, illa dormor babote အဆောက်အအုံ ókkol illa kiyang miyang ín eriya. ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်ရမည်, ínottú, ínoré añáráttu hefazot gorí raká foribó. ယဉ်ကျေးမှုအမွေအနှစ်များ ဖြစ်သည်, ín añárar ယဉ်ကျေးမှုအမွေအနှစ်, ín añárar miras jinis, ín añárar agor dada, fardadar miras ókkol hínoré añáráttun ín hefazot gora foribó, ín añárar miras ókkol. En hoddé. ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်ရမည်, ínoré añáráttu hefazot gora foribó. စေတီပုထိုး hoilé zadi ókkol, ဂူချောင်း hoilé gañtor bútore asé dé, meçir mazé asé héndilla, illa dhoóñr uggwá suru mazé goijjé, baade သင်္ချိုင်း, သင်္ချိုင်း hoilé ótode héndilla kiyang ókkol, baade agor dhoóñr dhoóñr cíl diyére banaiyé dé, tóri kiyang ókkol, စျေးသာဇ zeri ókkol, zira de hól ókkol, သာသနာအဆောက်အအုံ, illa dormor kuthá-hathí ókkoloré, ínoré ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်ရမည်, ínoré añáráttu hefazot gorí raká foribó, báñgi félai no faribá, en hoddé. ယဉ်ကျေးမှုအမွေအနှစ်များ ဖြစ်သည်, ín añárar miras ókkol jinis, ín añáráre miras ókkol di giyé dé héndilla jinis, ínoré añáráttu hefazot raká foribó. ထိုအဆောက်အအုံတို့တွင် ပြည်သူ့ကာလငွေများ အင်တပင်များ နံရံဆေးပန်းချီများ စသော အနုပညာလက်ရာများကို တွေ့မြင်နိုင်လေသည်။ E kuthá-hathí, e အဆောက်အအုံ ínor mazé, e sóbir mazé asé dé ín, bagan mazé asé ínor mazé ပြည်သူ့ကာလငွေများ, Éçe bicí cúndoijjo ókkol, dil cánti óde híndilla ókkol. Enge dhembe miya cúndor cúndor éçe fúl ókkol tuille, kuthár mazé, agor zobanar kuthá inor mazé. Neren se foijjí miya bera ókkolor mazé foijjí ókkol, pentin ókkol tuille. Iín ókkolore, nu baiya lara miya go, nu baiya ókkolore, átor elóm iínore dahá zaiba, lot faiba, éçe. Cúndor cúndor agor kila ókkolor mazé, bañc ókkol agor zobanar mazé táito de híndilla ókkolor mazé bicí, bicí harigor ókkole tuille de, pentin ókkolor, foijjí ókkolore, éçe berar mazé dekíba. Tuáñra lot faiba, éçe éilla furan furan kila ókkolot furan furan agor zobanot raza ókkole goijjé de iínor mazé tuáñra lot faiba, en hoódde. ထူးပင် ရှေးခေတ် လူတို့၏ အစွမ်းအသောင်များ ဖြစ်ကြသော အို၊ ခွာ၊ အိတ်၊ ရွှေငွေ၊ လက်ဝတ်လက်စား စသည်တို့ကိုလည်းကောင်း၊ ကျောက်စာ၊ ရေနံစိမ်း၊ ရေမင်စာ၊ ဖရဲပိတ်စာ၊ စာ၊ ပေစာ၊ စာခွေ၊ စာချွန်၊ စာချုပ်စာတမ်းတို့ကိုလည်းကောင်း ကောင်းစနိုက်တကျ စုဆောင် ထိန်းသိမ်းကြရလေသည်။ ထူးပင် yába de, ရှေးခေတ် လူတို့၏ agor zobanar manúic ókkolor, အသုံးအဆောင်၊ အသုံးအဆောင်များ ဖြစ်ကြသော, ítara bebohár goittó de, estemal goittó de, အို၊ ခွာ၊ góra ókkol, kaf ókkol, အိတ်၊ fanor kuththá ókkol, ရွှေငွေ၊ cúna rufa ókkol, လက်ဝတ်လက်စား, átot dito de, átot findito de ílla jinis ókkol, íin óileyó, sázi dhóko íin óileyó. ကျောက်စာ, cílot mazé leikké de, နံရံစိမ်း၊ ရေမင်စာ, berar mazé leikké de, bañc ókkol leikké de sa, ílla óileyó. ဖရဲပိတ်စာ, ဖရဲပိတ်စာ hoilé, agor zobanar mazé lekíto de, ဖရဲပိတ်စာ hoilé, ဖရဲပိတ်စာ hoilé, giyariya, fata, tata, tono agor mazé lekíto de, índilla habos no accíl de, ílla dhañço gorí, kessúr fatar mazé ílla hodin habos banail, íinore ဖရဲပိတ်စာ hoó. ပေစာ, ပေစာ၊ စာခွေ၊ ပေစာ hoilé ódde ílla ciñçí fottor ókkol leké de, စာခွေ hoilé, ódde fonná, íin eriya, éçe leké စာချွန်. Yíanot ekkán စာချွန် accíye. စာချွန် hoilé မြန်မာဘုရင်များ လက်ထက်က ရာထူးခန့်ထားခြင်း၊ တာဝန်ပေးအပ်ခြင်း စသည်တို့ကို ရေးမှတ်ထားသော တစ်ဖက်ချွန် သို့မဟုတ် နှစ်ဖက်ချွန် ထန်းရွက်ရှည်။ Óde bañcár, Bormar bañcá ókkolor zobanar mazé, Bormar bañcá ókkolor thaimor mazé honíkkare ရာထူးခန့်ထားခြင်း, honíkkare zodi ရာထူးခန့် gorí tawan diya foredde óite gile, ílla ရေးမှတ်ထားသော lekí dito de, တစ်ဖက်ချွန် edhíkka, သို့မဟုတ် နှစ်ဖက်ချွန် ထန်းရွက်ရှည်, lamba dui dhíkka óile ók, edhíkka óile ók, ílla ekkán ki, tal gasór fata, tal gasór fata, yían óilde စာချွန်. မြန်မာဘုရင်များ လက်ထက်က ရာထူးခန့်ထားခြင်း၊ တာဝန်ပေးအပ်ခြင်း စသည်တို့ကို ရေးမှတ်ထားသော တစ်ဖက်ချွန် သို့မဟုတ် နှစ်ဖက်ချွန် ထန်းရွက်ရှည်, tal fata. Acá gorí buzí faijjó bóli. သမိုင်းဝင်၊ သမိုင်းဝင် အဆောက်အအုံတို့ကို အများအားဖြင့် ရှေးခေတ် မင်းနေပြည်တော်များ ဖြစ်ကြသည်။ ဗိဿနိုး၊ ဟင်္လန်၊ သာယာကထယာ၊ ဝေသာလီ၊ မြောက်ဦး၊ သံတွဲ၊ ပုဂံ၊ မြင်းခြံ၊ စစ်ကိုင်း၊ ပင်းယ၊ အင်းဝ၊ ပဲခူး၊ အမရပူရ၊ မန္တလေး စသည့် ဒေသတို့တွင် တွေ့နိုင်သည်။ သမိုင်းဝင် အဆောက်အအုံတို့ကို tarikor tamaingot leikké de híndilla kuthá háthi ókkol, ílla gór ókkol, beci córe bóle, ရှေးခေတ် မင်းနေပြည်တော်များ ဖြစ်ကြသည်. Agor zobanar bañcá ókkolor gór, bañcá ókkolor နေပြည်တော် ókkol, íin hoçé hoçé asé óile, ဗိဿနိုး၊ ဟင်္လန်၊ သာယာကထယာ၊ ဝေသာလီ၊ မြောက်ဦး, မြောက်ဦး mazé asé, ဝေသာလီ mazé asé, ဟင်္လန် mazé asé, သံတွဲ, arekkán asé ပုဂံ၊ မြင်းခြံ၊ စစ်ကိုင်း၊ ပင်းယ၊ အင်းဝ၊ ပဲခူး၊ အမရပူရ၊ မန္တလေး စသည့်, íin zaga íin beggúnor mazé bóle Mandal lóti cúru gorí zaga íin mazé beggúnot lot fa za hoódde. Agor tarikor tamaingot mazé leikké de jinis íin éçe fa za. Hon hon zagar mazé, éçe ziín zaga dóijja, ဗိဿနိုး, ဟင်္လန်, baade Taye, Kathiya, Wetali, Wetali e asé. Miyaú, Taendu, Pagan, Mising, Sagaing, Sagaing mazé asé. Pinwa, Anwa, Pinya, Anwa, Pagu, Amrapura, Mandalay စသည့် ဒေသတို့တွင် တွေ့နိုင်သည်။ Mandalay mazé lóti lataza. ဗိဿနိုး၊ ဟင်္လင်း၊ သရေခေတ္တရာ ဒေသများရှိ ပုၵ်ႉရှေးဟောင်းယဉ်ကျေးမှု အဆောက်အအုံများသည် နှစ်ပေါင်း 2000 ခန့် ကြာမြင့်ခဲ့ပြီး မြန်မာ့ယဉ်ကျေးမှု အမွေအနှစ်သာမက ကမ္ဘာ့ရှေးဟောင်း ယဉ်ကျေးမှု အမွေအနှစ် စာရင်းဝင်လည်း ဖြစ်ကြသည်။ Bidnu, Hinling, Taye Khetia zaga zin asé hín bóle, Piu Cehong Yenjemu agor beci furana jinis ókkol, furana kutahati in, naibo na thong khen cha min kebri, 2000 bosór foijjonto furana. Mema Yenjemu amue nai tamaka. Bormar, illa Bormar furana jinis do ya bade yó, Kaba Cehong duniyar endilla furana jinis amue nai saya kabar duniyar fitibir, duniyar illa furana jinisor bútore yó, furana malpottor ba sei jinis furana jinisor bútore yó serang goille en hoddé. Bormat de in furana furana, Bormat furana ya bade yó, duniyar serang maze yó, e Bormar Cehong amue nai in, Bormat bade duniyar gona maze yó goille en hoddé. Pagan Cehong Yenjemu aso awu miyama le, naibo 1000 co cha min kebri, 2019 kunai July la duan, Kaba Cehong amue nai, Yenjemu amue nai saya win fike di. Pagan Cehong Yenjemu Pagangor, Cehong Yenjemu Pagangor zedin Yenjemu ókkol asé, aso awu asé in, naibo 1000 co, 2000, naibo 1000 co, 1000 bosór furana jinis in bóle, 2019 kunai, 2019 or July macor maze Kaba Cehong duniyar fitibir furana jinis ókkolor serangor maze goille, honnin goille de, Pagangor maze, añára zin Pagang asé, Pagangor gin goille en hoddé. Miyaú desa si Cehong Yenjemu aso awu miyago le, Kaba Cehong Yenjemu amue nai saya win nai ne to, tasaida ga cuza liya cibadi. Miyaú desa maze asé de Cehong Yenjemu aso awu hodin, o Miyaú razar kutahati hodin asé de, zadi fadi hodin asé de, inore bóle Kaba Cehong duniyar furana le miras der jinis in duniyar maze serang golibolla, duniyar maze les uçibolla, tasaida dullat bol do agagura department ókkole kucíc gorer, honninore Miyaú maze asé de, Rakhine Brene Miyaú maze asé de, in duniyar agagura, fitibir duniyar serangor maze golibolla, maze yó ki gorer? Serang golibolla, les golibolla, tasaida ga, tasaida ókkole, tane sere agagura ikka department ókkole kucíc gorat asé. Cehong tamai win Yenjemu aso awu miyadi ne le ye mu asa cizi yadi utu demiya lutu pu ca puyue taici do yi demiya jong suwe miye yu yui la jadi. Cehong tamai win Yenjemu aso awu miyadi agor furana, furana kila ókkol, building ókkol, agor furana mal jinis ókkol in beggúnore bóle. Ne hode belor, le boyaror, ye fanir, mu zoror, asa cidi dhoilla bodhoilla inor, yadi utu demiya, yadi utu deng ókkolor zoriya. Ya bade lutu pu ca puyut fuk ókkol, mani lutu maincé bangi, maincé bangi bangi ede mal házana ókkol duwaiye, inor zoriya, pu fuk ókkolor zoriya, ca Cá hoilé ine gas, kitab hoité, bañc hoité beggín hái fela de illa fuk, in, illa fuk ókkolor zoriya yó, taciroi jandar unor zoriya, jandar ókkolor zoriya, dheng miyajong ítarar dhengor zoriya, ítarar lussanir zoriya, suimi yu yu en laja azi, ítarar zoriya ki ói giyói, báñgi suri goli giyói en hoddé. Cíye hon tamai wing ókkol zoli fori giyói. Apang paulue amiye tue luezi yombi nempe bin sada apimiya jong. Nempe bin sada apamiya jong le e kui, e kui piu pia kun jadi. Apang paulue gas gosol ókkol furiyóre amiye tue luezi cíyor ókkol lamiyóre. Yombi bot gas ókkol pene bin sada apamiya, pene bin hoilé, pene bin hoilé pufiyen do desa do hode gorom zagar mazé, mani gorom zobin ókkol gorom zagar mazé paulue cibri azé. Gorom asé do furi dilla hodún gas gosolar dana inor zoriya. Gas gosala furiyóre ede kilar mazé, gorom mazé, zadi fudu inor mazé gas gosala ókkol cíyoré furiyóre inor zoriya. Ei kue pufiya konge di báñgi suri borbad gori giyói, borbad giyói en hoddé. Gas gosala zoriya yó, gas gosala furi borbad giyói. Si ngwe sa ngwe, eise ngwe sa zi. Taisa sue miye ze do, angwe miya pa zi, ye, ye, ya ye do ledu jang le. Asa aung pesi, asa aung pesi, pesi ya miya, sue mi pufiya la ja zi. Si ngwe, sa ngwe, si ngwe, ne telor gas, telor gas, nunor gas, eise, acidor gas, taisa sue miya, inor zoriya yó borbad giyói. Ar ngwe miya pa zi hode gas asé de, ye ye do ledu jang hode hóraf boiyaror zoriya yó, hóraf boiyaror zoriya yó, hóraf boiyaror gasor zoriya yó, pesi, pesi ya, hoilé mal ókkol, mal futtor ókkol ini yó, sue miya pufiya, báñga suri ói, hóraf ókkol ói, báñgi suri giyói. Kiyór zoriya? Si ngwe, sa ngwe, telor gas, nunor gas, nunor gas uiththé, eise ngwe, acidor gas ókkol, taisa sue miye sada inor zoriya yó báñgi suri óre giyói. Angwe miya pa zi, hode gas ókkol ola asé de, ye ye do hóraf ledu fe jang le, hóraf boiyaror zoriya yó, asa aung pesi, pesi ya miya. Hode gór duar mal fottor ini yó sue miye pufiya la ja di borbad ói giyói. Ngalen laucin, yeji cin, milon cin, sa zi, tabawa beisu amiyo miyo jang le, ne cin, ya cin, pufiya cin, du, yau ja, ya di. Ngalen cin, hode busalor zoriya, yeji cin, hode fani uçanor zoriya, milon cin, sa zi, hode oinor zoriya, oin dórir zoriya. Tabawa beisu amiyo miyo jang le, hode kudurotir musibotor zoriya, dhoilla bodhoilla zoriya, ne cin, ya cin, hode bari thaimor mazé, ne cin, ya cin hoilé, baiththá muttosor thaimor mazé, pufiya, pufiya cin du, hode borbadir uzu, báñga surar uzu, one borbador uzu, báñga surar uzu, foóñsi giyói, yau ja, ya di, hode foóñsi giyói, borbador uzu foóñsi giyói. Busalor zoriya, fanir zoriya, oinor zoriya, kudurotir musibotor zoriya, hode baiththá muttosoror mazé, borbador uzu, iyede foóñsi giyói. Cino do di tamai amue yen cemu amue dogu. Tu do do be ende amiyo miyo. Maca yau na yo. Tikai pufiya mo ni nai, ni nai damiya ni yo. Asuen kun ka kue sangco jaya be mi. Cino do zi mane añárattún tamai amue, yen cemu amue dogu, hode tarikor tamai mazé asé de híndilla yen cemu amue miras ókkolore, ထူသို့သော endilla ဘေးအန္တရာယ် မျိုးမျိုး, ဘေးအန္တရာယ် မျိုးမျိုး hoilé mosibotor dhoilla dhoilla mosibotor mazé မကျ ရောက်နိုင်အောင် hoóde no fore fán, mosibotot no fore fán, ထိခိုက် ပြိုပျက်နိုင်မှု, ထိခိုက် ပြိုပျက်, ထိခိုက် goríyore borbad ói no zagói fán, luksán ói no zagói fán, နီးနိုင်သမျှ နီးအောင် hoóde homai fari fán goríyore, zeddúr homai fari eddúr homo fán, အစွမ်းကုန် ကာကွယ်, zeddúr añárattú cókti asé eddúr ကာကွယ် gorá foribó, basa foribó, ဆုံးရှုံးကြရ ပေမယ့် añárattún mosibot íinoré, añárattú borbad ói zargói de íinoré, luksán ói zargói de íinoré, zeddúr añárattú cókti asé héddúr basa foribó, en hoódde añárattú héddúr basa foribó. ကာကွယ်စောင့်ရှောက်, အစွမ်းကုန် mani óilde zeddúr capacity asé, zeddúr cókti asé héddúr ကာကွယ်စောင့်ရှောက်ကြရ ပေမယ့် ကာကွယ် gorá foribó añárattún, sóola foribó. သမိုင်းဝင် ယဉ်ကျေးမှု အမွေအနှစ် hoóde ei mal íinoré, agor furana ókkol jinis íinoré, tarikor mazé asé de, သမိုင်းor mazé asé de jinis íinoré añárattú ကာကွယ်စောင့်ရှောက် gorá foribó, beggúnottú ကာကွယ် goríbolla စောင့်ရှောက် gorí táa foribó. မြန်မာနိုင်ငံ အလယ်ပိုင်းတွင် 1900 95 ခုနှစ် ဇူလိုင်လ တွင် တစ်ကြိမ်၊ 2016 ခုနှစ် သြဂုတ်လ တွင် တစ်ကြိမ် ငလျင် ပြင်းစွာ လှုပ်ခဲ့သည်။ Bormar decór မြန်မာ အလယ်ပိုင်း, Bormar mazé hissár mazé 1975-or mazé ebbar, 75-or Julai macor mazé, Julai macor mazé ebbar, 2016 Ogostor mazé ebbar, dorhomor zobordos busal baiye. မြန်မာနိုင်ငံ အလယ်ပိုင်းတွင် 1995 ခုနှစ် ဇူလိုင်လ တွင် တစ်ကြိမ်၊ Bormar mazor hissár mazé 1975-ot Julai macot ebbar, 2016 Ogost macot ebbar, motamuti duibar dorhomor zobordos gorí busal baiye. ထို ငလျင်ကြောင့် ဘုရားဂူ ကျောင်း ယဉ်ကျေးမှု အမွေအနှစ် ပေါင်းများစွာ ပြိုပျက်ခဲ့ရလေသည်။ E busal íbar zoriya bóya, fara ókkol, gu, kañtor surum ókkol, cong, thórikiya ókkol, ယဉ်ကျေးမှု အမွေအနှစ် ပေါင်းများစွာ hoóde ယဉ်ကျေးမှု အမွေအနှစ် hoilé kila ókkol, zadi ókkol, agor furana jinis ókkol ín bóle beca beci ပြိုပျက်ခဲ့ရလေသည်, beca beci borbad giyói, beca beci báñgi suri giyói. E busal íbar zoriya beca beci zadi ókkol, beca beci gu fiya hodin asé ítarattún. E surumor mazé fara uggúa tuliyóre, éçe uggúa kiyang onnan éçe bad, ítara éçe fuza goittó za, illa thóri kiyang ín beca beci agor furana jinis ókkol ယဉ်ကျေးမှု အမွေအနှစ် hoóde ပေါင်းများစွာ beca beci borbad giyói kiyór zoriya, busal unor zoriya. အထူးသဖြင့် ပုဂံမြို့တွင် ရှေးဟောင်း စေတီပုရားများ များစွာ ပြိုပျက်ခဲ့သည်။ အထူးသဖြင့် ပုဂံမြို့တွင် ရှေးဟောင်း စေတီပုရားများ များစွာ ပြိုပျက်ခဲ့သည်။ အထူးသဖြင့် de, taajub óilde, အထူးသဖြင့် beci óilde, ပုဂံမြို့တွင် Bagan mazé, yián Bagan asé, Bagan mazé, ရှေးဟောင်း စေတီပုရားများ agor furana zadi ókkol, agor furana fara ókkol, beci borbad ói giyói, báñgi giyói. Busal íbar zoriya, duwá busal báiye de, memane alle báiye, duwá busal báiye de, unor mazé beci, Bagan mazé beci luksan jinis ói giyói, en hoitó saidde. Bagan mazé ရှေးဟောင်း bóya, zedi bóya ókkol beca beci báñgi giyói busalor zoriya. နာရီပေါင်း 1000 ကျော် အောင်ပင် မြန်မာ့မြေပေါ်၌ တည်တံ့ ထူဝခဲ့ကြသော ရှေးဟောင်း ဘုရားစေတီများ ပြိုကျကုန်သောကြောင့် မြန်မာနိုင်ငံသားတို့ ဝမ်းနည်း ကြေကွဲရသည်။ နာရီပေါင်း 1000 ကျော် အောင်ပင် မြန်မာ့မြေပေါ်၌ တည်တံ့ ထူဝခဲ့ကြသော ရှေးဟောင်း ဘုရားစေတီများ ပြိုကျကုန်သောကြောင့် မြန်မာနိုင်ငံသားတို့ ဝမ်းနည်းကြေကွဲရသည်။ နာရီပေါင်း 1000 ကျော်, 1000 bosór, bosór asé de, 1000 bosór foijjonto derir mazé Bormár zobinor mazé asé dé, 1000 bosóror tuáre bicí bicí Bormár zobinor mazé asé dé, Bormár roiyar zobinor mazé accíl dé héndilla Bormár furana jiníc ókkol, agor bicí bicí furana zadi, zidi ókkol, zadi ókkol báñgi súri giyé dé yíanor zoriya Bormár decóitta ókkole bicí bicí ferecani zahér goijjé. Agor 1000, 2000 bosóror héndilla furana jiníc Bormár zobinor uore asé dé héndilla zadi ókkol, fora ókkol, ítarar íin ókkol báñgi súri giyé dé, borbad giyé dé, búsal fúnor zoriya Bormár decóitta ókkole bicí bicí ferecani zahér goijjé. ထို့ကြောင့် မြန်မာနိုင်ငံတစ်နိုင်ငံလုံးရှိ တိုင်းရင်းသားပြည်သူအပေါင်းက ချက်ချင်းပင် ငွေကြေးအလှူ၊ လုပ်အားပေးအလှူ စသည်တို့ကို စေတနာထက်သန်စွာ ထည့်ဝင်ကြကာ ရေမိုးမပျက် စုပေါင်းပြင်ဆင်ခဲ့ကြသည်။ ထို့ကြောင့် etolla Bormár decóitta ókkol beggúlune, decóitta beggúlune, ပြည်သူအပေါင်းက decór manúic beggún ekottor óiyore ချက်ချင်း deri no óite, ပေးခြင်းအလှူ၊ ငွေကြေးအလှူ၊ thiañ foicá, zohát, hóros zohát goríyore, modot goríyore, လုပ်အားပေးအလှူ၊ လုပ်အားအလှူ, rote gorí, rot dórmo goríyore, လုပ်အားပေးအလှူ goríyore, rote goríyore, စသည်တို့ကို beggúnore, စေတနာထက်သန်စွာ faidalla bóli, ထည့်ဝင်ကြကာ beggún uan gorí, beggún fúfan goríyore, ရေမိုးမပျက် hóde agor furana jiníc borbad no zaibólla, စုပေါင်းပြင်ဆင်ခဲ့သည် beggún ekottori óiyore, beggún ekottori óiyore ki goijjé? Abar thík goijjé. Iín Bormár decóitta beggúlune, decóitta manúic zedún asé edún beggúlun zoma ói, ချက်ချင်း ehón ehón thiañ foicá modot diyóre, rot diyóre, rot di, zeto dhoilla ze goríyore faidalla gorí, beggúlun dol ói, hóde ရေမိုးမပျက် စုပေါင်းပြင်ဆင် agor furana jiníc no báñge fán, añzi no zagói fán, en hoiyóre beggúlune eçé cámil óiye. ယခုအချိန်တိုင်ပင်ပင် ပြည်တွင်းပြည်ပ ရှေးဟောင်းသုတေသနပညာရှင်များ၊ ပြည်သူ့ကပညာရှင်များ၊ အင်ဂျင်နီယာများပါဝင်သော ပညာရှင်အဖွဲ့၊ အကြံပေးအဖွဲ့များ ဖွဲ့စည်းကာ ရှေးဟောင်းလက်ရာများ မထိခိုက်ရအောင် တဖြည်းဖြည်း ပြုပြင်လျက်ရှိသည်။ ယခုအချိန်တိုင်ပင် ehón foijjonto táke fán, ehón foijjonto ပြည်တွင်းပြည်ပ yáto baire decót, yáto decór bútore, ရှေးဟောင်းသုတေသနပညာရှင်များ ရှေးဟောင်းသုတေသန agor iínor elómdar ókkol, agor jiníc kuthá haçi tuillé dé, zadi futhú ókkol tuillé dé, agor iínor elómdar ókkol, ပြည်သူ့ကပညာရှင်များ ပြည်သူ့ကပညာရှင် óile dhoóñr dhoóñr elómdar ókkol, iínor fojji ókkol keéngorí tulé, painting ókkol, iínor elómdar ókkol, အင်ဂျင်နီယာများပါဝင်သော engineer ókkol lóti, ပညာရှင်များအဖွဲ့ elómdar dhái ókkolor dhái, elómdar ókkolor dhái, mastor ókkolor dhái óti, အကြံပေးအဖွဲ့များ hóde giyan dede, ahol dede ílla dhái. ဖွဲ့စည်းကာ beggún zoma ói, beggún dol ói, ရှေးဟောင်းလက်ရာများ agor furana jiníc ókkolore, furana malfottor, furana jiníc ókkolore မထိခိုက်ရအောင် hóde borbad no zagói fán, luksán ói no zagói fán, တဖြည်းဖြည်း ekka ekka, ပြုပြင်လျက်ရှိသည် ပြုပြင်လျက်ရှိသည် ór gorat asé, thík gorat asé. ဘာသာရေးနှင့် ယဉ်ကျေးမှုဝန်ကြီးဌာနအောက်တွင် ရှေးဟောင်းသုတေသနနှင့် အမျိုးသားပြတိုက်ဦးစီးဌာနဟူ၍ရှိသည်။ ဘာသာရေးနှင့် ယဉ်ကျေးမှုဝန်ကြီးဌာနအောက်တွင် hóde bazar edde dórmor babute de ယဉ်ကျေးမှုဝန်ကြီးဌာန hoilé, ယဉ်ကျေးမှုဝန်ကြီးဌာန agor furana sis ókkolor illa ki hoó diya, ki ekkán hoó Rohingya hoó, iín ókkolor tole, ယဉ်ကျေးမှုဝန်ကြီးဌာနအောက်တွင် hóde yíanor tole, agor furana malfottor sóli raibó de yíanor tole, ရှေးဟောင်းသုတေသနနှင့် agor furana malfottor ókkolor သုတေသန yían အမျိုးသားပြတိုက် hóde အမျိုးသားပြတိုက်ဦးစီးဌာနဟူ၍ရှိသည်။ Ehón illa hoiyóre hodin Thai ókkol, thana ókkol asé, Amyotha Phaya Thai. Mani eçe Phaya Thai inor mazé zedún furana jinis ókkol asé, inor mazé uggwá hotá Annoratha, Cendaiya, Allomandiya, Payala, Mahabendula, ítara cendar óitte, ítara toluwar óitte, Phaya Thai inor mazé beggín sailé Bormar agor furan raza ókkolor beggín eçe zai Phaya Thai inor mazé asé. Ín eçe ki Bendulaye ki goijjíl de, Bendular toluwar hoilla accíl de, eçe zai beggín faiba. Tadana yinna, yinjimu wenji thana audo ha. Ceho tudedana ne Amyotha Phaya Thai uzi thana hure cidi illa hodin thana ókkol banaiye ín ókkol asé. Eçe Phaya Thai inor mazé zaile faiba beggín. ထူထောင်ထားသည့် သမိုင်းဝင်အဆောက်အအုံများ၌ ယဉ်ကျေးမှုအမွေအနှစ်များကို တာဝန်ယူ ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်လျက်ရှိသည်။ Ei thana hoilam de ín bóle, သမိုင်းဝင်အဆောက်အအုံများ၌ ယဉ်ကျေးမှုအမွေအနှစ်များကို သမိုင်းဝင်အဆောက်အအုံများ ókkol de, ယဉ်ကျေးမှုအမွေအနှစ် ókkol de, တာဝန်ယူ zimma loiyóre hefazot gore, node thana inore, agor furana sis ókkol, agor furana malfottor ókkol, agor furana jinis ókkol, dhoóñr dhoóñr manúic ókkolor jinis, malfottor jinis ókkol, age zobanar mazé fen accíl, hondilla gorí maincé, ehón mesal toror añára ehón ya batti zoler fen óiye, iyar agor ki ki jinis ókkol accíl, hoilla teknoloji ókkol ítara bebohár goijjíl, ei malfottor ín thana ín ókkole hefazot gore, zimma loiyóre hefazot gore, agor furana sis ókkolore. ကျွန်တော်တို့သည် မိမိတို့ ရပ်ရွာတွင် သမိုင်းဝင်အဆောက်အအုံများ ပြုပြင်ထိန်းသိမ်းစရာတွေ ရှိပါက ရှေးဟောင်းသုတေသနနှင့် အမျိုးသားပြတိုက်ဦးစီးဌာနသို့ အကြောင်းကြား၍ အကူအညီတောင်းနိုင်ကြသည်။ ကျွန်တော်တို့သည် မိမိတို့ရပ်ရွာတွင် သမိုင်းဝင်အဆောက်အအုံများ ပြုပြင်ထိန်းသိမ်းစရာတွေ ရှိပါက ရှေးဟောင်းသုတေသနနှင့် အမျိုးသားပြတိုက်ဦးစီးဌာနသို့ အကြောင်းကြား၍ အကူအညီတောင်းနိုင်ကြသည်။ Hóde, ကျွန်တော်တို့သည် añára, မိမိရပ်ရွာတွင် hóde añárar farar mazé, nize tuáñra hóde tuáñrar farar mazé, añára hóde añárar farar mazé, သမိုင်းဝင်အဆောက်အအုံများ hóde agor, သမိုင်းဝင် meddingo zara tarikor mazé, zodi endilla zodi kuthá háte ókkol zodi agor furana jinis ókkol zodi ပြုပြင်ထိန်းသိမ်းစရာတွေ ရှိပါက illa or gorí, cúndor gorí raikké de endilla zodi တွေ ရှိပါက lot hoddé óite gele, ရှေးဟောင်းသုတေသန agor furan malfottor ókkol de, အမျိုးသားပြတိုက်ဦးစီးဌာန mazé, အကြောင်းကြား၍ hóbor diyóre, အကူအညီတောင်းနိုင်ကြသည် modot loit fariba. De añárar farat zodi, farar mazé zodi honó kessú agor furana sis bis, illa furana raza ókkolor, furana bañcá ókkolor, furana jinis ókkol zodi lot hoddé óite gele, အမျိုးသားပြတိုက် ရှေးဟောင်းသုတေသန de, e thana inor mazé hóbor diyóre ítarar modot loit fariba, ítara modot dibo. ရှားပါးရှိကြသော ပစ္စည်းများ တွေ့ရှိလျှင် တာဝန်သိသိဖြင့် ပို့ပေးအပ်နှံနိုင်ကြသည်။ ရှားပါးရှိကြသော de ရှားပါး hóde no mile de, endilla agor furana jinis ókkol, malfottor ókkol, တွေ့ရှိလျှင် တွေ့ရှိလျှင် mane lot hoddé óite gele, dekódde óite gele, agor no mile de hílla sis bis zodi dekódde óite gele, တာဝန်သိသိဖြင့် hóde tuñí nize zimma loiyóre, ပေးပို့အပ်နှံနိုင်ကြသည် hóde eçe foóñsai di fariba, nize zimma loi foóñsai di fariba, agor mal furana jinis ókkol, furana malfottor ókkol zodi ရှားပါး mani no mile de jinis inore hoó de. Illa zodi lot hoddé óite gele, agor furana jinis ókkolore lot hoddé óite gele, nize zimma loiyóre, ó အမျိုးသားပြတိုက် mazé zimma loi di feçait fariba, foóñsai dit fariba. ကျွန်တော်တို့သည် ပြည်သူတိုင်းသည် ကျွန်တော်တို့ ပြည်သူတိုင်းသည် လွတ်လပ်သောနိုင်ငံသား ဖြစ်သာစွာ မိမိတို့၏ သမိုင်းအမွေနှင့် ယဉ်ကျေးမှုအမွေအနှစ်များကို မိမိတို့ကိုယ်တိုင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်ကြရပေလိမ့်မည်။ ကျွန်တော်တို့ပြည်သူတိုင်းသည် hóde añára decóitta beggúne လွတ်လပ်သောနိုင်ငံသားဖြစ်စွာ kúla hála azadi decóitta de, etolla ဖြစ်စွာ pitta goríyore, နိုင်ငံသားဖြစ်စွာ sóiyi decóitta nan gorí, sóiyi decóitta boniyore, မိမိတို့၏ nizor သမိုင်းအမွေအနှစ် သမိုင်းအမွေအနှစ် မိမိတို့၏ သမိုင်းအမွေအနှစ် hóde nizor tarikor tamain mazé dengóijje de, tarikor mazé dengóijje de, híndilla mirasi jinis ókkolore, ယဉ်ကျေးမှုအမွေအနှစ်တို့ကို ယဉ်ကျေးမှု miras ókkolore, agor furana miras ókkolore, dada dadi, fordada fordada, yar dada dadi, guccí yar lagi miras ókkol raikké de furana jinis inore, မိမိတို့ကိုယ်တိုင် hóde to, añára nize baze, မိမိတို့ကိုယ်တိုင် nize baze, ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်ကြရပေလိမ့်မည် hóde sóola foribó, sóoli raká foribó, sóola foribó. Agor furana sisbis ókkolore uggúa sóiyi hás decóitta óite gile decór jinis ókkolore hefazot gorí raká foribó. အဓိကအချက်များ ခေါင်းစဉ်ဘ အဓိကအချက်ókkol ki ki ókkol? မြန်မာနိုင်ငံတွင် သမိုင်းဝင်ယဉ်ကျေးမှုအမွေအနှစ်များစွာ ရှိသည်။ Borma decór mazé agor tarikot meddengor mazé, tamaingor mazé beca beci mirasi furana jinis ókkol beca beci asé. Dui lombor óilde မြန်မာလူမျိုးတို့သည် ယဉ်ကျေးမှုများ မြင့်မြတ်သောလူမျိုးများ ဖြစ်ကြသည်။ Bormar koum hóde húnnun beci ယဉ်ကျေးမှု မြင့်မြတ်သော beci furana rosomi jinis ókkol ola, beca beci furana jinis ókkol ola illa hodún koum, Borma koum hodún beci furana jinis ókkol asé de illa uggúa koum hande. Tin lombor óilde ရှေးဟောင်းသမိုင်းဝင်နေရာဒေသများ သမိုင်းဝင်အဆောက်အအုံများ မြန်မာ့မိုးအနုပညာလက်ရာများကိုလည်း တွေ့နိုင်သည်။ ရှေးဟောင်းသမိုင်းဝင် agor furana tarik, agor furana tamaingor mazé နေရာဒေသများ zaga ókkol, hoçé hoçé asé zaga ín, သမိုင်းဝင်အဆောက်အအုံများ tarikot goillé de, tamaing meddeng uang goijjé de, endilla kuthá hathi ókkol, မြန်မာ့အနုပညာ မြန်မာ့အနုပညာ Bormar nubiña ókkol, painting foijji ókkol, လက်ရာများ လက်ရာများကိုလည်း တွေ့နိုင်သည်။ Beca beci art ókkol, kila ókkol, zidi putumi ókkol, မြန်မာ့အနုပညာလက်ရာများကိုလည်း တွေ့နိုင်သည်။ Beca beci ókkol illa painting ókkol illa lot fai. Belas de ယဉ်ကျေးမှုအနုပညာလက်ရာများသည် မြန်မာလူမျိုးတို့အတွက် ဂုဏ်ယူဖွယ်တစ်ရပ်ဖြစ်သည်။ ယဉ်ကျေးမှုအနုပညာလက်ရာများသည် agor rosomi painting ókkol, rosomi development aikké de illa átor faiya ókkolore cúndor cúndor zadi ókkol tulle, cúndor cúndor nubiña ókkol tulle de yíanolla မြန်မာလူမျိုးတို့အတွက် Bormar maincór zoriya, Borma koumor zoriya, Borma koumolla buli ဂုဏ်ယူဖွယ်, ဂုဏ်ယူဖွယ် hóde ekkán tarik gorá zade, ekkán nam gorá zade héndilla, tarare freddi nam gorá zade héndilla ekkán, en hóde. မြန်မာနိုင်ငံသားတို့ မြန်မာနိုင်ငံတွင် သမိုင်းဝင်ယဉ်ကျေးမှုအမွေအနှစ်များစွာရှိသည်။ Bormar decór mazé agor tarikor mazé dúikké de, tarikor mazé goillé de héndilla mirasi ókkol beca beci asé. Dui lombor óilde Bormar decór mazé agor rosomi jinis ola beca beci furana jinis héndilla koum uggúa Borma koum. Tin lombor óilde ရှေးဟောင်းသမိုင်းဝင် agor furana tarikot goillé de zaga ókkol, kuthá hathi ókkol, Bormar átor elóm ókkol, inor beca beci dahá giyé. Ebbe last ot sair lombor óilde ယဉ်ကျေးမှုအနုပညာလက်ရာများသည် Bormar rosomi átor elóm ókkolor, átor elóm óilde painting ókkol, foijji ókkol, zete dhoilla ful ókkol ake, ze asé zadi ókkol tule, dhoilla bodhoilla ful diyére, ein ókkol. Borma koumolla ekkán nam gorá za, gonyu gorá za, izzot gorá za, en hoi. Acá gorí buijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zodi bála lage de tákile YouTube channel, Facebook, like, comment, share, eggúne goríbolla no foráiba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.